veel rent ja selline käsi. Muusika põdanud ja mul ei ole midagi lisada. See oli selline juhuslik läbilõige viimast aasta tegemises. Lehtisid ennast ka võõraste suhtedega, aga ma olen kaarne samandusele. Aga kui me ees olen, ma tahaks vastada juhust ja tänada. Ma tahaks tänada esimene üldõpetaja, kontsertmeistrikai ja ma tahaks tänada väga vilistasi, kes esinesid. Aitäh Kristjanile kitsenevad kindlasti kannatustel. Loodame, et meie elu väga kannatustel ohk ei ole. Aitäh kõikidele vilistlastele, kes tahtsid tulla, aga ei saanud tulla, meil on mitme välismaal. Mõned on praegu laval meiega konkureerivas saalis, Estonia kontsertisaalis, Jersolmosseis. Aga suur tänu vilistlastele, kes siin saalis on, teie oma kätte plaginaga aitasite ka meie kontsertisaalis.